Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу, студире Татьяна Раевская. Раштав уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Чӑваш Республикин Кӗнеке палати 85 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Ун ӗҫӗ-хӗлӗ пирки эпир Кӗнеке палатин ертӳҫипе Луиза Сергеевӑпа калаҫӑпӑр. Сывлӑх сунатӑп, Луиза Петровна. Сывлӑх сунатӑп. Луиза Петровна, каласа кӑтартӑр-ха пирӗн куракансене, кӗнеке палати вӑл мӗн ӗҫлет? Кӗнеке палати текен учреждени Чӑваш Республикинче пӗрремӗш хут 1931 ҫулта уҫнӑ. Декабрь уйӑхӗнче. Кӑна тума ятарлӑ постановлени йышӑннӑ Совнарком. Ҫав постановлени тӑрӑх пӗтӗм типографисем малле кӗнеке, хаҫат-журнал кӑлараҫҫӗ, ҫавсене пурне те 10 экземпляр таран кӗнеке палатине ҫитерсе памалла пулнӑ. Малтанласа кӗнеке палатин хӑйӗн фончӗ пулман. Ҫав фонда пуҫтарма пӗрремӗш директор Иванов Александр Иванович питӗ тӑрӑшса ӗҫленӗ. Хӑйӗн килӗнчи библиотекӑна куҫарса килнӗ кӗнеке палатине. Пӗтӗм соседний республикӑсене ҫӳренӗ вӑл. Хусана нумай ҫӳренӗ. Чӗмпӗр хулине, Самара хулине, Мускава ҫитнӗ, Петербурга ҫитнӗ. Ҫантан пӗтӗмпех чӑвашсен кӗнекисене пуҫтарма тӑрӑшнӑ, чӑвашла тухнӑ хаҫатсене. Тӗслӗхрен, 1906 ҫулта пӗрремӗш номер «Хыпар» хаҫат тухнӑ Хусанта. Ҫавна даже илсе килме пултарнӑ вӑл. Урӑх республикӑра ҫав хаҫат ниҫта та ҫукка, кӗнеке палатинче анчах пур. Пӗрремӗш номер. Апла пулсан вӑл пӗтӗм ҫӗршывӗпе пуҫтарнӑ пулать ӗнтӗ ҫак чӑвашла тухса тӑракан кӗнекесене. Пӗтӗм ҫӗршывӗпе питӗ тӑрӑшса ӗҫленӗ, ҫавна пӗр ҫӗре пуҫтарас тесе. Пӗр ҫӗре пуҫтарса чӑваш пичетне сыхласа хӑварса малалла аталантарас тесе. Вӑрҫӑччен, 41-мӗш ҫулччен унта штатра ҫичӗ ҫын пулнӑ. Кайран вара вӑрҫа илсе кайнӑ хӑшне-пӗрне, йывӑр вӑхӑтсем пулнипе каллех штат сахалланса юлнӑ. Пӗр вӑхӑтра икӗ ҫын анчах ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫав-ҫавах вӗсем хӑйсен ӗҫне пӑрахман, тӑрӑшса ӗҫленӗ. Мӗн кӑларнӑ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тоже Чӑваш Республикинче питӗ нумай кӗнекесем кӑларнӑ. Шутласассӑн питӗ ҫав пек вӑхӑт. Кӗнекесем ҫинчен шутламалли вӑхӑт та мар пек. Ҫавнашкалах ҫавах та питӗ нумай кӗнеке тухнӑ, чӑвашла нумай кӗнеке тухнӑ. Ҫавсем веҫех кӗнеке палатинче упранса юлнӑ. Кайран вӑрҫӑ пӗтнӗ хыҫҫӑн ӗнтӗ пурнӑҫ ерипен лайӑхланса пынӑ. Кӗнеке палатине урӑх ҫынсене илнӗ ӗҫлеме. Питӗ хӑйӗн ӗҫне юратакан ҫынсем унта пӗрмаях ӗҫленӗ. Тӑрӑшса, чунне парса ӗҫленӗ. Вот ҫавӑн пек пулнӑ. Халӗ кӗнеке палатине 2013-мӗш ҫултан пуҫласа реорганизаци тунӑ. Вара Чӑваш наци библиотеки ҫумне хушса хунӑ. Халӗ кӗнеке палати чӑваш нацине кӗрекен, наци библиотекине кӗрекен отдел шутланать, уйрӑм чӑвашла каласан ӗнтӗ. Кӗнеке палати вӑл пӗр вӑхӑтра та ӗҫленӗ документсен вырӑсла каламалла пуль ҫынсене ӑнланмалларах пултӑр тесе обязательно экземпляр документов ҫын пек закон пур. Раҫҫейре малтан кӑларнӑ ӑна 94-мӗш ҫулта, кайран пите 997-мӗш ҫулта Чӑваш Республикинче йышӑннӑ ҫав закона. Маларах ӗнтӗ постановленисем пулнӑ. Закон 97-мӗш ҫулта анчах тухнӑ. Ҫав закона пӑхӑнса ӗҫлетпӗр эпир. Ҫав закон тӑрӑх пӗтӗм типографисем пирӗн пата ҫитерсе памалла кӗнекесем, пичетленсе тухнӑ кӗнекесем, хаҫат-журнал тата ытти изданисем. Ытти изданисем, афишӑсем, листовкӑсем. Вот. Ҫак пӗтӗм типографиех илсе килсе тӑрать ҫак хӑйсен пичет кӑларӑмӗсене. Эпир вӗсемпе ӗҫлетпӗр. Хӑйсем илсе килмесен хӑйсем патне ҫитсе хамӑр ыйтатпӑр. Апла пурпӗрех вӗсем лекеҫҫӗ кӗнеке палатине? Пурпӗрех лекеҫҫӗ. Паян пӗтӗмпе кӗнеке палатинче миҫе пин пичет экземплярӗ упранать чи паллисем ҫинчен каласа хӑварсан аван пулӗччӗ. Паянхи куна кӗнеке палатинче 84 000 ытла пичет экземплярӗ. Вӗсенчен ӗнтӗ самый пӗрремӗш кӗнеке ҫак кӗнеке пулать ӗнтӗ вӑл. Кӗнекех теме ҫук ӗнтӗ ӑна. Мӗншӗн тесессӗн хӑй оригиналӗ пирӗн ҫуккӑ. Ҫак кӗнеке сочинение, принадлежащее грамматике чувашского языка, Ермей Рожанский кӑларнӑ ку кӗнекене. Ӑна Петербургра кӑларнӑ. Вара ҫак кӗнеке пирӗн пата ӗнтӗ вӑл лекнӗ Петербургран оттиск. Хӑй кӗнеки мар, оригиналӗ мар, оттиск. Ҫак кӗнекене кӑларнӑ пинте 769-мӗш ҫулта. Пӗрремӗш кӗнеке ҫакӑ шутланать ӗнтӗ пирӗн патра. Ун хыҫҫӑн тата тахҫанах кӑларнӑ кӗнекесене илсен Евангелие от Святого Матвея. Ҫак кӗнеке ку чӑвашла тухнӑ. Тен кӗнекисем ун чухне питӗ нумай кӑларнӑ Хусанта. Вӑл вӑхӑтра пирӗн патра Шупашкарта типографисем пулман. Кӗнекисем ытларах Хусанта тухнӑ. Тепӗр кӗнекене илсе кӑтартар-ха. Яковлев, Иван Яковлевич Яковлев нумай букварьсем кӑларнӑ чӑваш ачисем валли. Вӗсенчен пӗри 1872-мӗш ҫулта тухнӑ. Чӑваш ачисене ҫырӑва вӗренмелли кӗнеке чӑваш букварӗ ятлӑ. Вот ҫакӑн пек тахҫан кӑларнӑ кӗнекесем пирӗн патра упранаҫҫӗ. Вӗсене оцифровать тунӑ. Пулас ӑрусене валли сыхласа хӑварас тесе. Тата кӗнеке палатинче ҫакӑн пек пӗчӗк форматлӑ кӗнекесем кӑларнӑ. Вӑрҫӑ умӗнхи ӗнтӗ 38-мӗш ҫулта ҫакӑн пек кӗнекесем, сери пулнӑ, тете кӗнекесем ҫавӑн пек сери шкул ҫулне ҫитмен ачасем валли специально ҫавӑн пек пӗчӗк кӗнекесем кӑларнӑ. Пурте вӗсем чӑваш чӗлхипе. Ытларах ӗнтӗ кунта вырӑсларан куҫарнӑ кӗнекесем. Луиза Петровна, 1968-мӗш ҫултанпа кӗнеке палати пичет летопиҫӗ текен указатель кӑларма тытӑннӑ. Ҫак кӗнеке паян та тухса тӑрать-и вӑл? Унпа ӑҫта паллашма пулать-ши? Чӑнах та тӗрӗс. Ҫак указатель халь те тухса тӑрать, пӗр вӑхӑтра вӑл тухман. Йывӑр вӑхӑтсем пулнӑ, 96-мӗш ҫул, 58-мӗш ҫултан пуҫласа кӑларнӑ пичетлесе, кайран 96-мӗш ҫулта укҫа-тенкӗ ҫитсе пыманнипе ҫак кӗнекене, ҫак указателе пичетлесе кӑларма май пулман. Машинкӑпа пичетлесе кӑларнисем пур вӗсем пирӗн патра отделта. Пичетрен типографи урлӑ тухайман. Вара наци библиотекине куҫнӑ хыҫҫӑн 2014-мӗш ҫултан ҫак пичет летопиҫӗ текен указателе тепӗр хут кӑларма пуҫларӑмӑр. Вӑл кварталта пӗрре тухать. Ҫак указательте кӗнеке палатине мӗнле кӗнекесем, хаҫат-журнал килет, ҫавсем ҫинчен веҫех ҫырса кӑтартатпӑр. Кварталта пӗрре тухать, эпир ӑна пичетлесе анчах пичетлесе те кӑларатпӑр тата электронлӑ майпа наци библиотекин сайчӗ ҫине вырнаҫтаратпӑр. Кама мӗнле ытларах информаци шырама килӗшет, ҫав майлӑ шыраҫҫӗ. Апла пулсан килтенех тӗнче уҫлӑхне тухса паллашма пулать кӗнеке палатинче мӗнле кӗнекесем упраннипе. Ҫапла. Питӗ Тата каласа хӑвармалла, ҫак пичет летопиҫӗ кашни районти тӗп библиотекӑсенче пур. Районтан кунта килмесӗрех унта пырса кирлӗ япала шыраса тупма пулать. Эпир ӗнтӗ каласа хӑвартӑмӑр кӗнеке палати наци библиотекинче вырнаҫнӑ тесе. Унта пичет кӑларӑмӗсем валли вырӑнсем ҫителӗклӗ. Йывӑртарах, йывӑртарах. Хальхи куна илсен вырӑн питӗ вырӑн ҫитмест теме те пулать. Хаҫатсем вот подшивка, хаҫатсен подшивкисем вӗсем пӗр-пӗрин ҫинче купаланса выртаҫҫӗ стеллажсем ҫинче, полкӑсем ҫинче. Вӗсем хушшинче сывлӑш ҫӳремелле. Пирӗн сыхласа хӑварас тесен ҫак чӑваш пичетне ҫитес ӑрусем валли специально пек сыхласа хӑварма температурный режим тепӗр, влажность воздуха тепӗр ҫавсене пӑхӑнса веҫех свободно выртмалла изданисем. А кун пек пирӗн пулать ӗнтӗ площадьсем ҫитмен пирки ҫавӑн пек купаланса хума лекет, ҫитмест. Луиза Петровна, тавах сире пирӗн пата вӑхӑт тупса килнишӗн, ҫывхарса килекен уяв ячӗпе саламлатпӑр сире. Тавтапуҫ. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ, аса илтеретӗп. Пирӗнпе паян Чӑваш Республикин кӗнеке палатин ертӳҫи Луиза Сергеева пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.